Xa umuntu ukhula awukhuli ngenxa yamagqabawo kuphela kodwa ngenxa yeengcambu ezokubamba emhlabeni. Kunjalo ke nakumfundisi ntsapho. Impumelelo yabafundi iba bubungqina beengcambu azityalileyo. Bhotani mawethu. Elibaleka phambili kwezindaba iNtunja High School kwilali yaseQawukeni eWhittlesea bibambe umsitho wokuvalelisa kwinqununu yayo edla umhlala-phantsi uMnumzana Bhovana emva kweminyaka engaphezu kwama-22 esebenza kweli ziko lemfundo. UMnumzana Bhovana waqala usebenza eNtunja High School ngomhla wokuqala kuApril 2004 esebenza njengotitshala we-mathematical literacy. Emva kweminyaka emininzi enegalelo kwimfundo nakuphuhliso lwabafundi uye warhoxa emsebenzini ngomhla wama-31 kuJulayi 2026. Uhambo likaMnumzana Bhovana kwesi sikolo luza kushiya umkhondo obalulekileyo ingakumbi kwimpumelelo yabafundi. Kwiimviwo zematriki zika-2025 iNtunja High School ibikwindawo yesithathu kwiChris Hani West District phantsi kwesiko umthwasekethe emva kokufumana ipesente engu-81.8. Sisisele senyathezo yisiCovid. Indoda ngugwadla bemgwadlile. Wangena ngesuba kusithwa kuyafiwa. Wanxiba imaski wothusa abantwana benxiba imaski. Wathudla hamba mfondini. Sisivile izabhokhwe zakho namhlanje siyahlutha. Alala mhlane nosapho lakho nje. Umhloli nongumanejala wesekethe isikumthi waphantsi kweChris Hani West District uthethe wathi namhlanje ke besisenza umbuliso ubhayibhayi kuXholovane weprincipal ebikade ke ingumakhwekhwetha we-maths lead kwesi sikolo for iminyaka emininzi. Namhlanje ke besenza ubhayibhayi njengoba ke ithatha umhlala phansi for an unbroken service, loyal service with the Department of Education. So simdeclarisha ke njengesebe lezemfundo njengomnye umakhwekhwetha who has been loyal to the Department of Education for many years. Simwishela ke ukuba ahlale phansi, induku uyibekile bandla, ususile umsundulo baze baxhamla abantwana bomuntu omnyama, because there are many graduates eziphuma kwesi sikolo saseNtunja phantsi ke kwebaton yakhe as a principal of the school. Lo ndithetha ngayo ke uMr A.T. Bhovana. Uprincipal ozawungena kwesi sikolo ndimcela umngeni ngoba ufike la kwisikolo esine-performance njengangoku ku-second term engi-82%, esijonge itarget ye-district iChris Hani West u-92%. So ndimcela umngeni ke ngoku lo principal uzawungena ngoba uthatha esi sikolo kule ndawo sikuyo, sishota ke ngale margin ukuba siyofika phaya kule target percentage ifunwa yi-district, efunwa ke ngumphathi omkhulu utata uGodlo. Ndifuna ukuthi ke sikhangela umakhwekhwetha weprincipal endaweni kamakhwekhwetha. Utitshalakazi wesi sikolo uthi wanelisekile indlela yonke eqhube ngayo lo msitho. Namhlanje zive ndichulumance kakhulu, nezithethe bezithetha apha zithethe amazwi andichukumisayo nandivisa kamnandi kuba injongo yethu apha bikobana uprincipal wethu simhlukane naye kakuhle, simbhabhayise kakuhle, kube mnandi kube njengoba kunjengoku. Sonwabile, sixolile. Amazwi enowaphosa kuyogqibela ngathi makahlale uprincipal wethu a-enjoye ipension yakhe, ayonwabele, usebenzile. Ngoku lixesha loba onwabe, yenye ifezi yobomi bakhe ngokulela ebekumele uba uyaphumla onwabe kangangoko. Isithethi sembeko sigxininise ukubaluleka kokungafihli into, umanyano kunye noqeqesho. Sigxininise ukuba ezi zintsika ezibalulekileyo ekwakheni izikolo eziphumelelayo kwakunye noluntu olomeleleyo.
Sikwakhuthaze ootishala, abafundi nabazali ukuba basebenzisane, bahloniphane kwaye bagcine uqeqesho ukuze ilifu lemfundo elishiywa ziinkokheli ezifana noMnumzana Bhovana liqhubeke nokuxhamla izizukulwane ezizayo. Ngoku imotivation yam ikulaa nto ye-unity, i-transparency, i-discipline endisenza into yokokuba bangatyhafi. Njengokuba mna ndiritayarishile kodwa niyandibona musiba ndiserayithi, ndibonile into yokokuba uba ngaba uzixelela into yoba ungubani, usuka phi, uyaphi, ibalulekile ebomini. Because xa uphambi kwabantwana funeka uziqala uzixelele wena into yokokuba usuka phi, then ke ngoku uzawukwazi ukubona neemeko zabanye abantwana. Xa uzazi wena qala into yoba usuka phi na, uzazi ke ngoku into yokokuba ngobukho bakho phakathi kwabanye kwabantwana unika iligasi yokokuba babe ngabantu abafana nawe elizweni. Ndibonile le unity bendithetha ngayo iyenzeka kwesi sikolo, ngoba kunjenje kukusebenzisana nothando uprincipal ebebanika lona, kuba kaloku once ube ngunkomi yahlaba izinto zakho azihambi kakuhle. Kodwa this was so awesome, marvelous. Omnye wabazali kwakunye nomntwana wesikolo bathethe benjenje. Oho, mntanam, indlela endiye ndagcoba ngayo kwa ukuba ndifika ndijonga inkangeleko le yalapha phakathi endlini, ndafika ndiqonda uba ndiyonwaba namhlanje. Ndathi ndawujonga ndibona abantu bevuya bonwabile, ndeva ndiqonda uba olu suku liye lamkeleka nakophezulu. Ndaziva ndiqonda uba ndiyavuya ngaphakathi. Olu suku liyabonakala ukuba besizimisele ngayo nomdali walenza kwazona. Ndiziva ndonwabile kakhulu, kodwa ke ndibuhlungu at the same time because umfundisi benguye ke umntu obesititsha imaths. So ke ngoku ndiyacinga uba okay kunganzima uba okay iphinde kufumaneke omnye utishara eziba kusoloko kuthatha ixesha uba okay kufika omnye utishara omtsha ukuba ukwazi uba okay asifundise. So ndiye ndabuhlungu ngolo hlobo, kodwa ke bekumandi uba okay ndibone uba zenziwe iinzame uba okay kuviswane naye. Umnumzana Bhovana uthi wonwabile kwaye uchukumisekile kukubona abantu bemxabisa ngomsebenzi awenzileyo kwakunye nokuba kubekho umsitho wokumbhiyozela xa ethabatha umhlala phantsi. Lapha ngondandinguprincipal walapha kusukela ngo-2004 ukuze utsho ngoku ndiyeke nge-31 kaJulayi. Ndivuyile ekakhulu ndisawufumanisa into yokoba abantu bebevuya ngokusebenza kwam apha. Ndiye ndavuya kakhulu nami loo nto leyo, ndayithanda ke kakhulu into yoba bayandimisisha kangangoko. Nam ke ngokunjalo kuba ke ndilithandile itheko kwaye futhi ndibonile into yoba lihle. Lo msitho wokumvalelisa ubungelulo nje uhambo lokuthi indlelantle, kodwa ubingumzuzu wokubhiyozela inkonzo, ukuzinikela kunye negalelo lakhe ekwakheni ikamva labafundi. Umfundisi Ntsapho angawushiyi umnyango wesikolo, kodwa izifundo azityalileyo ezintliziyweni zabafundi ziyaqhubeka nokukhula. Masikroleni umgca ke kwezeli nqaku, ze sibuye sikhongozele ezilandelayo kwixa elizayo. Kukwanelwa kwaMduba kwiindaba zeWhittlesea TV, eNtunja High School, eQaukeni, eWhittlesea. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.